Sembilan jalan untuk menuju kepada Sang Pencipta agar kita memperoleh kebahagiaan. Di antara tujuh jalan menuju Tuhan itu dibagi tiga. Tiga yang dilaksanakan sekarang sama-sama ini ada yang disebut dengan sewana. Betul? Siapa yang tahu apa sewanam itu? Sewanam itu adalah penyerahan diri secara total. Jangan ngaku-ngaku di hadapan Padma. Jangan ngaku-ngaku di hadapan Ida Sang Hyang Widhi. Ida Sang Hyang Widhi yang dibutuhkan itu adalah ketulusan dan keikhlasan. Betul? Sehingga lambang beliau itu adalah orang telanjang. Apa pernah kita membicarakan telanjang itu? Tidak. Saking Tangerang Selatan, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang. Pamirsa, sesolahan Rejang Teratai Putih pinaka silih tunggil sesolahan wali sane madue semertin kesucian miwah cihna bakti ri sajeroning ngamargiang upacara ring Bali. Sesolahan tetamian budaya sane kantun kalestariang, utamanyane sajeroning ngraksa tradisi leluhur. Tari Rejang Teratai Putih kasolahang pinaka cihna ngayah miwah bakti majeng Ida Sang Hyang Widhi Wasa olih krama istri PKK Samuan Kawan, ritatkala wenten karya ngenteg linggih ring Pura Prajapati. Sakadi aranipun, Teratai Putih madue semertin kasucian, manah sane suci, tur pamikukuh sajeroning nelebang ajahan Dharma. Bunga teratai sane mekar ring tengahing toya, nyinahang manah sane setata suci tur ening, sajeroning nampenin tur nglintangin kauripan. Unteng inucap kaunggahang nglintangin busana miwah sesolahan Rejang Teratai Putih. Para pragina ngwigunayang busana putih cihna kasucian, gerak sane lues miwah harmonis. Nglambangang rasa hormat, karahayuan, miwah pangastungkara majeng Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Sajeroning upacara yadnya, tari Rejang Teratai Putih nenten wantah dados sesolahan, nanging taler sarana spiritual sane ngiringang pamargin upacara. Sesolahan inucap ngwetuang kahanan sakral tur nincapang rasa bakti umat miwah cihna ngaturang ayah suci majeng Ida Betara. Lianan punika, sesolahan Rejang Teratai Putih taler kaanggen jalaran panuntun majeng yowanane. Mangda sayan nresnain seni budaya Bali, madasar gegiras antuk ngaturang ayah, antuk manah sane ning saha sokongan krama adat, tari Rejang Teratai Putih kaaptiang prasida tetep ajeg, lestari, miwah dados simbol kasucian tur karahayuan ring kauripan krama Bali. Tetamian budaya puniki patut karajegang tur katamiang majeng para yowana Bali. Juliana, Bali TV. Indik puja wali Pura Mertasari, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, died, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggen sampian busung matulang lindung wastane dengan pembayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun dari Pengulap. papan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil itu. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Kota Paris, dot ngibur tusing ngelah pipis. Pamiarsa, panyatusan umat Hindu Tangerang Selatan rauh antuk ngaturang sembah pangubaktian sinarengan ring Pujawali kaping 42 Pura Mertasari nepet ring purnama sasih Sada. Ring karya puncak Pujawali kaaptiang samian umat sida manggih karahayuan saha taler kasehatan. Panyatusan umat Hindu Tangerang Selatan rauh antuk ngaturang sembah pangubaktian sinarengan ring Pujawali kaping 42 Pura Mertasari nepet ring purnama sasih Sada. Manggala prawartaka Pujawali Made Laksmi Pusparini maosang, Pujawali pinaka upacara suci umat Hindu sane kamargiang anutin ngenem bulan utawi awarsa apisan. Pinaka cihna bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, mangdane umat sida manggih kaslametan, kasucian jagat, tur karahayuan umat. Made Laksmi Pusparini ngawewehin, Pujawali pinaka jalaran majeng umat antuk ngaturang rasa angayu bagia saha paramasuksma sajeroning paica ring kauripan madasar manah sane lascarya. Harapan tiang untuk seluruh umat, khususnya yang ada di Tangerang Selatan, agar tetap terus-menerus untuk bisa meningkatkan meningkatkan srada baktinya kepada Ida Sang Hyang Widi Wasa. Dan semoga juga selalu diberikan kerahayuan, ya, kesehatan, keselamatan, panjang umur. Lianan punika, Ketua PHDI Provinsi Banten, Ida Bagus Alit Wiratmaja maosang, Pujawali warsane mangkin dados anggen galah ngrumagetang rasa manyama braya pantaraning umat sagilik saguluk ngaturang ngayah antuk manggih kahanan sane guyub saha raket pantaraning umat Hindu ring perantauan. Nilai dari ngayah itu, nika merupakan, kalau boleh saya sebut sebagai memberikan oksigen, oke, memberikan oksigen di dalam kehidupan religius kita. Oke. Jadi ada oksigen. Karena ketika kita hadir ngayah, ya, ngayah bukan hanya di pura, di banjar, jadi keluarga juga tentu ngayah, ya. Dengan kebersamaan kita membangun keluarga, membangun lingkungan, ya, sehingga bisa mewujudkan apa yang menjadi cita-cita kita bersama. Jadi, kita ini tidak hanya hidup sendiri, tapi adalah bagaimana hubungan ngayah tadi adalah hubungan pribadi secara vertikal kita berhubungan dengan Ida Hyang Widi Wasa, secara horizontal kita adalah toleransi kebersamaan bersama dengan keluarga, bersama dengan masyarakat lingkungan. Jadi tentu dengan konsep Tri Hita Karananya. Nggih. Bapak Ibu, jadi kami mengimbau ngiring kita khususnya ring Banten, nggih, dan juga mungkin umat lianan yang saking Jakarta, kita tetap guyub kebersamaan di dalam membangun keluarga dan juga di dalam membangun kehinduan kita. Jadi kita tetap ajeg pada Hindu kita, nggih, walaupun kita ada di luar daerah. Saking Tangerang Selatan, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang. Indik melasti ka Segara Masceti. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras berpelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pengalihan, jadi pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Kembang Bali ring rahina lan Sura Dite pasti kasemeton. Nggih, ring galah 2.30 ngantos 3.30 ring Bali TV. Pamiarsa, upacara melasti ring Bali wantah matetujon ri sajeroning panyucian utawi pabersihan buana agung miwah buana alit sane ketahnyane kamargiang ring segara. Lianan punika, upacara inucap pinaka silih tunggil pangupaya ri sajeroning kahanan jagat sane imbang antuk ngwetuang Tri Hita Karana. Melasti pinaka silih tunggil upacara panyucian, pabersihan olih krama Hindune sane kalaksanayang ketahnyane sadurung karya utawi piodalan ring pura, sakadi sane kamargiang olih krama Samuan Kawan, nemonin rahina Anggara Pon wuku Warigadian, panyatusan krama tedun antuk ngamargiang melasti nuju Segara Masceti, sajeroning ngamargiang karya ngenteg linggih ring Pura Prajapati. Melasti rauh saking kruna lasti utawi lasta, tegesnyane genah witning toya. Ring pamarginnyane, melasti ketah kalaksanayang nuju genah witning toya sakadi segara utawi taman beji. Kramane mairingang mamargi sinambi mundut palinggih Ida Betara, sane marupa pawayangan, tapakan, arca, miwah sane lianan antuk masucian kairing suaran gong. Pamargin inucap mamargi trepti, kairing suaran gamelan miwah kramane ngwesekin margi nuju segarane. Rauh ring Segara Masceti, edan upacara melasti kapuput olih sulinggih Ida Pedanda Istri Nabe Mayun Mas Griya Gede Babakan. Melasti wantah matetujon pinaka panyucian saha pabersihan majeng buana alit miwah buana agung nyanggra pangrauh karya ngenteg linggih. Edan dresta ring pamargin upacara melasti nicenin tuntunan antuk manggih kahanan sane ening, sane sida karasayang, tur kresepang becik semertin kawentenannyane, unteng tiosan mangda majeng krama sane ngamargiang melasti sida manggih pikayunan sane kedas nyalang. Ring sajeroning melasti puniki, taler kaanggen jalaran kramane nincapang karumaketan manyama braya antuk masikian tur manggih pamargi upacara sane antar. Juliana, Bali TV. Pamiarsa, indik mastikayang ayahan majeng umat Hindu. Orti punika jagi katur malih ajebos. Tingkat emisi global dari mobil adalah ancaman serius. Pencemaran udara, termasuk debu halus yang diakibatkan oleh mobil, dianggap sebagai masalah serius bagi masa depan kita. Mr. An Jong Sin, seorang presiden, sang penemu, mengembangkan teknologi melalui penelitian luas. Plomi Eco adalah hasil akhir dari penelitiannya. Plomi Eco adalah produk inovatif yang menciptakan lingkungan di mana penghematan bahan bakar antara 10 hingga 15% dan pengurangan emisi 50 hingga 70% mungkin tercapai. Mereka berkomitmen untuk terus berusaha mengurangi polusi udara di planet kita yang diakibatkan oleh mesin pembakaran dalam. Sebuah teknologi yang mengoptimalkan bahan bakar di mesin pembakaran dalam, Plomi Eco. Ini setelah digunakan belt, mungkin seperti ini ya. Belt ini diikat kepada saringan bensin, saringan udara, sorry, saringan udara. Dan ini dimasukkan ke bensin langsung, ya. Semudah itu? Semudah itu. Masa sih? Dan hanya untuk sekali untuk selamanya, tidak harus di-refill lagi, ya. Ini adalah salah satu kendaraan operasional. Terlihat kan bedanya? Nah, perubahannya kan? Signifikan ya, turunnya banyak ini. Pasti masih, kamu masih nggak percaya kan? Iya, apakah di motor juga bisa kayak gitu? Nah, ini nanti kita akan buktikan juga di motor ya. Nah, ini digunakan kembali di kendaraan motor yang besar ya, kapasitas tangkinya. Dan saya mendapat informasi, Karina, bahwa satu Plomi Eco ini yang satu batang ini, itu sebetulnya untuk 10 liter satunya. Nah, ini kembali kita akan lihat nih, Karina. Ini yang sudah, ini akan dikenakan, dimasukkan ya, Plomi Eco-nya. Ini berapa tadi, berapa bar ya? Dua. Ini dua, dua. Ini kurang lebih dicobanya 2 jam kemarin. Nah, ini sudah kurang lebih 2 jam nih. Sebuah teknologi yang mengoptimalkan bahan bakar di mesin pembakaran dalam, Plomi Eco. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, ring acara semester kapertama Pinandita Sanggraha Nusantara Korwil Jawa Barat, Ketua Umum PSN Pusat, Jero Gede I Gede Pastika ngaptiang, pinandita sida nincapang kawagedan sajeroning ngicénin ayahan pinih becik majeng umat Hindu. Ring acara semester kapertama Pinandita Sanggraha Nusantara Korwil Jawa Barat, Ketua Umum PSN Pusat, Jero Gede I Gede Pastika ngaptiang, pinandita sida nincapang kawagedan sajeroning ngicénin ayahan pinih becik majeng umat Hindu. Dané ngwewehin, pinandita sida nincapang kawagedan saha ayahan majeng umat Hindu, nincapang paneleban ajahan kitab suci, nglintangin pelatihan, pasraman kilat, indik Weda, saha Bhagavad Gita, mangdané sida nelebang becik ajahan Dharma. Jero Gede I Gede Pastika ngwewehin, pelatihan komunikasi publik kabuatang majeng para yowanané ring tengahing alikan jaman sakadi mangkin. Lianan punika, pinandita taler sida ngamargiang manajemen upacara madasar standarisasi tata laksana upacara anut ring sastra tur dresta, mangda upacara sida mamargi antar tur trepti. Sangat apresiasi luar biasa dengan kegiatan ini. Tujuannya bagaimana memberikan pelayanan kepada umat, khususnya di Jawa Barat, di korda-korda PSN seluruh Jawa Barat. Ini tujuannya meningkatkan kompetensi, meningkatkan kemampuan bagaimana, apa namanya, inti dari pelayanan itu, sewanam itu, dasianam dan lascarya itu. Dan kembali ke bagaimana menjalankan budaya, tradisi, kearifan lokal itu, lokal jeniusnya. Kita berbeda tetapi tidak saling menyakiti, itulah yang inti utama. Maka kami selaku Ketua Umum Pinandita Sanggraha Nusantara memberikan apresiasi luar biasa kepada Korwil PSN Jawa Barat tentang kegiatan ini. Nah, kami berharap juga korwil-korwil yang lain di seluruh Indonesia senantiasa melaksanakan kegiatan seperti ini, seperti Jawa Timur sudah maju dan di Bali juga sudah luar biasa dengan, apa namanya, Brahma Widianya, dan tempat-tempat lain pun juga mengikuti. Sehingga kalau kita bahasakan ini, pemangku menjadi siap pakai. Ya. Jadi pinandita siap pakai oleh umat dan penilaian terhadap pinandita itu yang serba bisa terjawab oleh masing-masing jero mangku. Mudah-mudahan, karena niki kan per semester, ya, kita siapapun yang nanti kan Oktober selesai. Ya. Nah, nanti kalau ke depannya niki, kalau kepengurusan juga masih berjalan, oke, ya, kita berharap masih bekerja sama dengan niki untuk meningkatkan kualitas, kompetensi, kemampuan di tatunya, terutama filsafat agama itu kan luar biasa. Ya. Kami tetap akan memberikan dukungan, support kalau saya masih terpilih. Oke, kalau enggak, ya, mungkin ketua yang baru mungkin nanti bagaimana, apa namanya, program kerjanya kan kita tetap dilanjutkan. Oke. Kalau saya pribadi akan melanjutkan seperti ini. Saking Bogor, Jawa Barat, Juli Suwarte miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rereh gatra anyar sané siosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santih, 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 Om.